Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inilah edisi kerja hari ini untuk bikin jalan, pasang blok koper atau gorong-gorong, jalan akses untuk masyarakat di Kecamatan Koto Kampar Hulu, di Desa Bandar Picak. Dulu bernama 13 Koto Kampar. Kita masangnya pakai alat berat dengan eskavator Kobelco. Pasang gorong-gorong. Oke. Kita pasang gorong-gorong. Jangan lupa di subscribe-nya. Oke. Kita mengangkat gorong-gorong dengan eskavator. Oke, kita pasang gorong-gorong sekitar 7 butir gorong-gorong. Pas. Oke. Oke, pasang satu lagi.
Jalanan sunyi tak? Habis. Ah, tu dia. Jenalat. Bau tu.